จังจึงมืออันนี้จ้าคุณกูดาวบาเยิ้งคือกูนี่ละการจ้าตีมสัลมันเมียนเมาเมาอีกละอันนี้ละการตีมุ้ยเมาเหมือนนี่ละการตีมุ้ยเมาตาตาไอ้มาตะมุ้ยเหมือนกันยิงสดับสำเร็จสำเร็จเนาะยังปั้นยังสตาร์ทใครยังกู้เขาอยู่มัดแจ้งเมื่อนโดยเฉพาะมองดับปีคว่ำมาภายในตีมองดับปีคว่ำภายในตีจังอีกทวาร์ it's 12:20 มันนะit's 12:20ดังในทางมองดับปีคว่ำมาภายในตีจะตีปีตีปีจะทำไหมเอ๊ะทำไหมตีใบตีบนมีแต่บนตีตีมาหกวยไปตีมาหกวยหกมาหกวยดับแป้นตีขโมยดับแป้นตีแล้วกูได้สำเร็จสดับมันติดเช่นกันเว็บทีมตรวจกัดตกครับ 2.17 A It's 20 to 12 B It's 20 to 12กูได้12 to 20 20 to 12ความอภัยในตีมองดับปีไปเจอราให้จำกายเว้นตีบี8:15 ฉันตีปีนี้8:15 It's 8:15 อันนี้มันคือ20 to 12 มาวมาวมาว20 to 12 มาวมาวทันทีทูทแฟร์มากับวยทันทีทันทีแบบไหนไอ้ทันทีไฟดับแรงเจ็ดคู่ไอ้บางดับไปสลับตีสี่ตีใบ8:15C. It's 3:10. 3:10. It's 10. It's 3:10. บันทึกทำมองใบเลิกดับนิตี สวัสดี It's nearly 2:00. Nearly 2:00. Nearly 2:00. ปอนอีกเช่นกับไอเวียจะลังป่ะแล้วยังจับประดามกูบุกเนลกาก
khu xuân bị thông tích. Khu yếu xếp mất khu. It's 8:15. 8:15 bạn này thầm mong bày. Chẳng tình ích mong thầu cho ô tô lệch bày. Bày nè nè chá. Tình ích màu. Cô đã tình ích nít bò cả hôm chá. Mong bò cả hôm. Fifteen, đập pram nè tì. Đập pram nè tì mình này thả. Chọn chấm lê. Bày. Cô đã nè bỏ kêu. Nhi vi riêng sẽ đào ứng chiến. Okay, tiệt. It's 10:03. Mong bay lên đạp này tì. Bay lên đạp này tì chẳng mờ cho ôl màu. Mong bay lên đạp này tì chẳng mờ cho ôl màu. Mong bay khu đại cho ôl màu lịch bay. Đưa trăng mà chứ. Đập này tí bà này thì chỉ ở trăm lịch phì. Nearly 2 o'clock. Nearly 2 o'clock. Bạn này thế. Mong chết pi à. Mong chết pi. Mình này thả toàn đạt pi tì. Chẳng cụ dò vía máu. Đã mong môi chiền. Cụ. Chuyện quen chuyện cái này nữa. Nearly 2 o'clock. Chuyện khai. Chúng ta lịch viết riêng nghĩa tích tấu. Chúng ta lịch ní viết ai kia đập pi chẳng không? Bạn này thay vì chất đào cột đấy. Này. Chẳng hóa ba nè. Bạn ấy bạn nào?
Ôi dồi, chết anh này. Làm được chuyện bệnh mà đau dừng hài ấy, mơ mơ vô sạp tí mong bay cả là nè là ca bi được bọc mối cũng mong bay cả là mong bay cả là ta nế thì tham mong cầm bay đập pram nè nhưng mà ta mong bay cả là đập pram ta cũng thật là ngày nào tình địch màu ngày nào tình địch nhạc tì lòng cái này nhóm cô cười nha mọi người ừ nhóm sẽ lắm đã lên thường mùa nó đi quay nha này thật bắt tôi định bay tình đây mỗi thời trăm chờ em chân là vì chăm lịch bay chẳng à nếu vì ắt chăm lịch bay bình lên như mình ạ bà này đập ram tí chẳng vì anh nghĩ phật mong bay tí vậy chẳng á anh đang bà mèn tên á bà mong mèn tên á sao xí thân pa sri mong bay đậm nè tì mong bay đậm nè tì đai mơ khmui ní mong đập chết pram nè tì chân cài mục nè là cài nâng khó bà mong mẹ mong đập bay nè tì nè thân pha sri mong bay đọc này tì cả này cái pra thu pha và này thân này tì môn màu toàn đấy chứ lắm hay được phu mình đang không ạ sợ đi trong khỏi cái thanh nia ly chẳng hạn đang bảo màn bảo cọp thì khỏi là nia ly แล้วยังมาเมลิกปรามนิติ Work with a partner draw clocks on a piece of paper as an answer about the time มีในทำไมมีในทำไมเธอการจะได้กู้อยู่มือมัดแค่เธอการจะมวยได้กู้ draw clocks กู้รูปนี้เลยแก on a piece of paper พี่นั่งบันในทับบําในบันในทับกู้
ម៉ោងនៅលើក្រដាស់គូសម៉ោងនៅលើក្រដាស់តបមកសួរនឹងឆ្លើយអំពីម៉ោងចឹងមានន័យថាយើងគូសរូបម៉ោងទៅហើយយើងសួរចឹងប៉ុណ្ណឹងចាំក្មួយអនុវត្តខ្លួនឯងបានទេហេឡូម៉ោង7កន្លះពេលមកចឹងយើងបន្តអានេះគេឲ្យយើងគូររូបនាឡិកាឲ្យសួរគ្នាទេចឹងអត់ពិបាកទេក្មួយអាចទៅយករូបនាឡិកាមកក៏បានឬក៏គូខ្លួនឯងចាដាក់ម៉ោងរៀនអានម៉ោងទៅរៀនអានម៉ោងណាចង់បានម៉ោងណាដាក់ម៉ោងណាទៅនឹងធ្វើម៉េចនឹងគូររូបនាឡិកាមួយមកនាឡិកាគេឲ្យនោះមែនយេទេគេឲ្យយើងគូខ្លួនឯងយើងគូហុកនឹងហើយយើងក៏សេមយើងសេសួរគេណាសួរម្នាក់ឲ្យអត់ម្នាក់ហ្នឹងណាម្នាក់អ្នកគូឲ្យសួរទៅម្នាក់ទៀតឆ្លើយអញ្ចឹងណាអើគូតាហាមួយclock ពុទ្ធហតកោយោម៉ោងនេះមួយម៉ោងនេះចាអឺយោសាមិនកូពីម៉េចកោយោម៉ោងនេះចាគូសួរថាម៉ោងនេះម៉ោងម៉ែនមកឃើញម៉ោងឯងឃើញតែម៉ោងម៉ោង2ម៉ោង2:40នាទីម៉ោង2ឬក៏ម៉ោង1មកដល់ម៉ោងវាអត់ទាន់ដល់2ឯមែនណាត់កញ្ញាម៉ោង1:40ម៉ោង 1:40 នាទីបាទម៉ោង 1:40 នាទីមានន័យថាម៉ោង 7:00 ម៉ោង 1:40 ម៉ោង 1:50 ម៉ោង 1:50 ចា៎ហ្នឹងហើយម៉ោង 1:50 អញ្ចឹងបើម៉ោង 1:50 គេនិយាយថាម៉េច One a chalan Nearly 2 o'clock បាទនិយាយ nearly 2 o'clock ក៏បានយើងនិយាយថាម៉ោង2ខ្វះ10នាទីក៏បានឬក៏យើងនិយាយថាម៉ោង1 10នាទីក៏បានច្រើនម៉ោងច្រើនម៉ាត់ឥឡូវគ្រូយក clock នឹងមកឲ្យច្រើនម៉ោងទៅហើយចាំក្មួយទៅសេគ្រូយក clock នេះមកមួយទៀតគឺឧបមាថាគ្រូយក clock មួយនេះតែនេះគេប្រហែលប្រហែលគ្នាអញ្ចឹងម៉ោងដូចចំចំគ្នាទាំងអស់អញ្ចឹងអានេះក៏ម៉ោងហ្នឹងក៏ម៉ោងអានេះខុសអញ្ចឹងនេះមកទៀត copy image នាឡិកាហ្នឹងយើងអាចរកបាននៅលើ Google ខ្វាយក្មួយចង់យកក៏បានឬក៏ចង់គូខ្លួនឯងសួរមិត្តភក្តិក៏បានគាត់ឲ្យយើងយើងសួរខ្លួនឯងដាក់អត់ខ្ញុំបាក់ហើយអត់អីខ្ញុំបាក់ឲ្យផងចឹងគូយក clock មកច្រើនតែពេលមានមហាក៏មិនបាត់តាំងជាមួយដែរមិនណាស់ចាមានមហាក៏អត់បាត់តាំងជាមួយដែរអត់ទេមានមហាវាបានខ្ចោលចេញខ្ចោលចូលដែរតែ
chừng tới mùng miệt màu chung tư hay chừng này bọn mùng miệt nhưng mà như là cá đi chơi ở tầm màu nặng khu đã khu đó đang cầm nạt màu thì mình màu trăm màu nặng từng ai chừng này sẽ tầm màu chít pi nặng từng ai trong một cái lô màu phi màu phân xoay đó màu nó về riêng lôi riêng kềm ấy con này này mùi tiết à nó vô mùi tiết một bàn này nì lực ca nó dương vô màu pra chẳng có chụp copyright gì đấy bên này dương con này vô màu riêng thế riêng hào màu no. Ngày thì phải khai kế. Slow. Ai vô bỏ kế. Thả cái slow đi. Anh thấy nó bị chết mệt. Nó bị sốc sốc như ba đi mệt. Sốc sốc như lúc dọa. Ok. Lớ khu miền màu phần này. Buồn này. Mùi xạ là shape mỗi một cục ao ấy. Nó màu nearly two o'clock. Bằng bạn mẹ nè. Dạ. Mới khơi nhát chẳng. Con. Cô thả đã bỏ ai vì anh tích. Cô vô về tới bạc. Bring bạc. Khơi bình nấu. Khơi đi. Đang thay dân của bọn đẹp phơi ca nó không phải ập nè. Cũng ai bị bẹp bọn cho mùi cả lại anh xin. Thôi, cô ạ có mong bởi. Đọc theo một phơi. Mong bởi một phơi môi nhịp đi mẹ. Mong bởi và vì ai mà phơi một tí. Nhưng đã một phơi một tí mà nó phụ bởi đẹp phơi môi. Đẹp phơi môi á, vì khu mong khu lịch bồn thì vậy. Nào ní. Ôi, nó mong với một mong với cốt thật của có mong với một cốt đi. Thảo ớt vừa. Thảo ớt vừa. Là mong với cốt của vì chòm lên nhé. Nó mong với tập bật đi. Thì môi về màu mán. Nearly 2 o'clock. It's nearly 2 o'clock. Tỷ phí 821
It's 8:21. It's 8:21. That is by. It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. Tiến. 3:19. Đôi chim mà 3:07 ấy. Nhưng khơi đọc 7. Vì cho ở nè anh ấy màu. Anh ấy màu. Anh ấy mà cho lắp bàm. Và vài gì bằng 3. 3:07. Dựng anh ta 7 past. 7 past 3. 3. Nâng à. Chị em mơ mong nào. Đăng màn cho nào mấy mòm chá. Nhưng mà trong phép nhẹ ca chân trong ảnh trụ cho thân khu. Chị chết hơi em màu sạc sẹp mà. Chị chết ba lô. Good. Hello, young Mutit, and Mao. Hi. Like a boy, and listen and complete the conversations. Practice them with a partner. Stop. Nâng bấm pin cái chân tay này. Lấy young Mutit cái chân tay này. Giống miến. Bùn cái chân tay này. Ní khay khay tay. Cái này dây thì ấy khá mờ mờ. Cái này màu. Màu. Mày rồi mơ bị cơ bạc mơ. Nhìn á. Chịp đặt mơ vậy. Cô tôi rồi mơ bị chịp đặt mơ vậy. Bị chịp má mày. Bị chịp đặt mơ vậy. Ok. Bị chịp đặt mơ vậy. Đã khó mà sẽ đạp ạch đăng thay kênh dễ ấy. Nên bấm dừng mời cái chân tình này dừng sẵn rồi mời bị bà miền. Ok, y ơ ơ ơ mẹ. Nâng ngày, bê đầy dừng dễ ấy tới dừng tẹ tới dừng dễ ơ ơ nâng ngày. Ơ nâng ngày, y ơ nâng. Tiến. Đôi chị lên miền bị bà bà ấy nè. Ất miền khổ ai. Yes. Okay. Chẳng dừng sẽ đạp mới ta kia sang tình này bị ấy hay tìm bằng bình. Tìm bằng bình. Ta cụ đại sẽ đạp. 2:18. What's the time? 1. Excuse me, can you tell me the time, please? Yes, of course. It's just after 8 o'clock. Thank you very much. 2. What's the time in Sydney right now? It's nearly 11 o'clock at night. Oh, that's why you want more coffee. 3. What time does your watch say? It says it's 8:57. I think my watch is wrong. It says 8:52. 4. Excuse me, what time does the gym close? At 10 o'clock. And what time is it now? It's 2:25. You're okay. No need to hurry. Thank you. Bình mặt bảy tầng.
3ហូវីអូផងចង់មានអារម្មណ៍ថាបែបស្ដាប់ក៏គូមិនចឹងញោមមកដល់ដែរវាយើងលើសម្លេងវាក៏អូអូហើយមានអារម្មណ៍ថាពេលវាឡងវិញទៅដាច់កាក់ដែរទៅអូចឹងគូបិទសម្លេងបន្ថែមទៀតវាវាទីក៏គូវាយើងអូអូវាវិញហើយវាឡងមកវិញហើយវាដាច់សម្លេងខ្លះដាច់អាយមកពីអ៊ីនធឺណិតខ្លះបាទជាងស្ដាប់សំឡេងវាហ្មងបាទជាអត់អីអឺអានេះពួកអត់បានផុសក្នុង YouTube ផងផុសទៅ Facebook អូខូអត់ផុសទេមិនបានចូលស្ដាប់ហ្នឹងអឺសំឡេងមេរៀនពួកគ្រូអត់បានផុសទេយើងផុសតែសម្លេង Facebook ចាំមើលគ្រូផុសដាក់ចូលទៅក្នុងទាំងអស់ហើយវីដេអូនេះយើងផុសអត់អីទេវីដេអូយើងផុសវាធម្មតាផុសទៅវាមានសម្លេងហ្នឹងឯងមិនខុនថាបើគ្រូចង់ទៅស្ដាប់មុនអាហ្នឹងវាអត់ទាន់មានអញ្ចឹងអូខ្ញុំចូល Live គ្រូចង់ឲ្យខ្ញុំចេះស្ដាប់សម្លេងហ្នឹងឯងតែសម្លេងហ្នឹង Facebook ទេដែលឲ្យចូលទៅក្នុងនេះមេរៀនអត់ទាន់បានទៅចូលទៅក្នុង album ក្នុងទេចាំមើលគ្រូឆ្លៀតធ្វើនោះនៅស្ដាប់ម្ដងទៀតគ្រូដាក់សំឡេងអស់ឯងបើថយសំឡេងសង្ឃឹមថាវាអត់ឡងឥឡូវហ្នឹងនៅលឺឡងទៅវិញទេហេឡូណៃតើណាបាត់ហើយគេដេសាអ៊ីនធឺណិតយើងខ្សោយអញ្ចឹងគូពយល់បញ្ចប់អានេះហើយយ៉ាងណាយ៉ាងណីចាំចូលស្ដាប់នៅវីដេអូក្នុង YouTube អញ្ចឹងគូបើកសំឡេងនេះស្ដាប់ 2.18 What's the time? 1 Excuse me, can you tell me the time, please?Yes, of course. It's just after 8 o'clock. Thank you very much. 2. What's the time in Sydney right now? It's nearly 11 o'clock at night. Oh, that's why you want more coffee. 3. What time does your watch say? It says it's 8:57. I think my watch is wrong. It says 8:52.4. Excuse me, what time does the gym close? At 10 o'clock. And what time is it now? It's 25:02. You're okay. No need to hurry. Thank you. Okay. ចឹងខ្ញុំចូលទៅស្ដាប់វីដេអូនេះឡើងវិញហើយចាំបំពេញចំណុច6នេះ